Mi tin ku bisa ku shisheria, periodistanan ku ta purba plama kosnan, pero ku na kaminda, manera mi a bisa, bèrdat semper ta alkansá e mentira. I kon bo a pasa e dianan aki? Duru, hopi duru, i mi a bisa mi no ta bai deklará nada riba loke ta trata e zaak mes, e investigashon ta sigui, mi ta bai sigui koperá manera mi a bisa nan, pero mi ta kere si ta yega un momento ku Otmar a bandoná polítika 2 aña i mei pasá. Mi a bandon'é pa mi famia, pa mi yunan. Mi ta saluda mi dos yunan na Hulanda, Dana y Sean. Love you guys so much. Danki pa e support. Boso ta bay tur ora. Diklan den auto, mi tata, mi mama, ku semper ta mi support, mi ruman homber. Tur mi amigonan ku semper ta tey, pareha, Kimberly ku detrás tambe. Atrobe, mi ta pa di politica, pa yega momento ku politica mester cambia. Nos ta ku Otmar na Bochincha anochi? Otmar ta di Bochincha. Otmar su nomber ta Bochincha. Bochincha si ta di Otmar. Bochinchero. E otro 20 lugar nan ku ta di mi si no ta di mi. Un biaha mas mi ke gradisí tur hende ku den orashon ta tin mi. Mi ke gradisí i mi ta bisa sinceramente kurason mi abogado Fito Carlo, m'a bras'é i m'a bis'é tambe. El a pone mi rekordá Chris Lejuey, ku en paz descanse, pasobra Chris ta un persona ku semper a kere den mi persona tambe. El a bis'é tambe dia henter e investigashon ku a kuminsá mas ku 2 aña pasá, 2 aña pasá. Awe Vito a para, hopi thanks, un persona humano tambe i atrobe bèrdat ta vense ora bo ta na banda di bèrdat. Maldat nunka ta bai vense bèrdat i despues mi lo bin bèk riba esaki pasobra tur e kosnan nos ta bin bèk riba nan. Awor aki ta ora pa famia, pa mi brasa nan sunchi. Thank you, guys.